Қазақтың өнер жүрегі, алаштың бірлік тілегі, азаттығыңды сыйлаған батырларымның білегі, ақындарымның жүреді. Айтыскерлерін ардақтар, сұлу да сөзін салмақтар, ұлы даланың ұлы елі. Алдыңа келген ақындар бәйгеге жырын тігеді, қошемет берсең аямай, сөздерін айтар сүбелі. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, айтыс сүйер әлеумет. Ұлтымыздың талантты ұлы, ақын, әнші, композитор Балауроз бабамыздың рухын қастерлеп, оның асыл мұрасын ұрпақтан ұрпаққа кеңінен насихаттау, артына қалдырған асыл жырларын дәріптеу мақсатында ұйымдастырылып отырған аймақтық ақындар айтысына қош келдіңіздер. Ғасырлар бойы бабалар арманы мен ерлік істерін, еліміздің тәуелсіздік жылдары қол жеткізген құндылықтарын сипаттап, жас ұрпақты отансүйгіштікке, ұлтжандылыққа үндей отырып, береке бірлікті еліміздің абырой беделін асқақтата көрсету, ел тәуелсіздігін жалынды жырлар мен терең теңеулер, әсем әуендер арқылы жан-жақты жырлауды арқау еткен бүгінгі аймақтық айтысқа қатысушы аузымен құс түстеген ақындарды сіздердің ыстық ықылас, зор қошеметтеріңізбен ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Әуелі алыстан келген қонақтарымыздан бастайық. Маңғаз, Маңғыстау елінің намысын қорғап келіп отырған Зейнетолла Қосынбаев. Ақтөбе облысынан келген арқалы ақын Қайырхан Жұбаниязов. Қонағымыз келмесе де көрермен боп келіп отырып, аяқ асты айтысқа қосылған жас жүйрік Баймұрат Кеңес. Атырау. Ғалымбек Мұстафа. Атырау облысы. Абылай Сумағұлов. Атырау облысы. Амангелді Панабердиев, Атырау облысы. Атыраулық тағы бір айтулы ақын Жәнібек Садыров. Атыраудың тағы бір сақа ақыны Серікбол Панабердиев. Көпшілікке таныс тағы бір есім Өнербек Дәулекенов, Атырау облысы. Әнуарбек Садықов, Атырау. Атырау облысынан Нұрбек Сарбасов. Атырау облысы осы Махамбеттің ұлы Ерасыл Мұхитов. Атыраудың жас жүйрігі Астанадан келіп отырған жас ақын Батыржан Қадырбай. Нұрбейбіт Нұғыманов, Атырау. Ерболат Қарақойшиев, Атырау облысы. Атыраудың айтулы арқалы ақыны Сырымбек Сәрсенбаев. Амангелді Панабердиев, Атырау. Қадірлі әлеумет, Махамбет топырағынан шыққан айтыс ақындары сан додада аудан ғана емес, облыстың, аймақтың абыройын қорғады. Атап айтсақ, Сембай Бердімұратов, Жәнібек Қарасаева, Амангелді Есенғалиевтер республикалық деңгейде өнер көрсетіп, осынау жастарға үлгі бола білді. Бүгін енді дүбірлі сөз додасының алғыс сөзін аудан әкімі Нұрлыбаев Қайрат Есқабылұлына ұсынамыз. Құрметті жұртсүйер қауым, ауыл тұрғындары, алыстан жақыннан келіп отырған қонақтар,
Құрметті ақындар. Қазақ халқының өзге халықтарға ұқсамайтын бір ерекше қасиеті ол ақпа төкпе ақындығы. Қазақстанның қайбір өңірінде де осы ақындық пенен жыршылық дәстүрі әлі күнге дейін өзінің жалғасын тауып келеді. Осы Махамбет ауданында осы Балауыз Өтебайұлына арналған айтыс додасы болып өтті. Бүгін міне 5 жылдан кейін қайтадан осы жерге 185 жылдығына орай ақынның қайтадан өткізіліп отыр. Жалпы өзіміздің арыстарымызды құрметтеп, оларды қастерлей беру біздің парызымыз. Осы ретте осы еліміздің республикалық облыстық осындай ақындар додаларында қатысып жүрген осы жердегі жүлделі талай жүлден алып жүрген байрақты ақындар оған қоса жас ақындар бүгін қатынасып отыр. Мынау бүгінгі жыр додасына сіздерге тек сәттілік тілеймін. Баршаңызды мынау осы байрақты орыннан көрінуге тілектестігімді білдіремін. Қош келдіңіздер. Бек рахмет. Енді табан астында көркем ой мен кестел тілмен өлең құрау аса қиын, ал оны бағалап қарағылды қақ жару тіптен оңай шаруа емес. Осынау үлкен аманатты арқалап келіп отырған бүгінгі аймақтық айтыстың қазылар құрамымен таныстырып өтейік. Қазылар алқасының төрағасы, ақын, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан жазушылар одағы Атырау облыстық филиалының директоры, Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Қойшығұл Өмірұлы Жылқышиев. Қазылар алқасының құрамында аймағымыздың нөмір бірінші ақыны, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Махамбет ауданының құрметті азаматы, ақындардың анасы Жәдиба Қарасаева. Қазылар құрамында ақын, мәдениет саласының ардагері Амангелді Құралбайұлы Есенғалиев ағамыз. Қазылар алқасында Жарсуат халық театрының режиссері, айтыскер ақын, Қазақстан Республикасының мәдениет еңбек сіңірген қызметкері Мұрат Талас Мәуеденұлына қошеметтеріңіз болсын. Қазылар алқасы құрамында Бақсай ауылдық мәдениет үйінің басшысы, журналистер одағының мүшесі, ауданның құрметті азаматы Қадыржан Қазымбекұлы. Рахмет, олай болса қалың көпшіліктің тағатын дауыспайық. Бағаны беретін Қазылар алқасы дегенмен де бұл кісілер ең әуелі осында отырған көрермен мен халықпен санасады. Қазылар санасатын тағы бір тұлғаны таныстырып өтейік. Бүгінгі айтыста тәуелсіз сарапшы бар, ақын ағамыз Шынарбек Қабиев ортамызда. Шынаққа көрінсеңіз. Тәуелсіз сарапшы қорытындыда осы Қазылар алқасының ақылдасуына бұл кісіде қатынасатын болады. Енді Атырау айтысы бұл күнде жаңа түлеп, жаңа деммен қарқын алған сөзсіз. Жаңа Қазақстанның жаңа айтысы Хабар телеарнасында жекпе-жек боп басталды. Атыраулық ақындарда бұл көштен қалмай, керісінше көштің басында. Атыраудан барған үш ақынымыз сол республикалық хабар арнасы ұйымдастырып жатқан жекпе-жек айтыстың финалында қайын. Финалда да оларға жеңіс тілейміз. Сол көшті бастап барған Шынарбек Қабиев ағамыз, құрамында Сырымбек Сәрсенбаев, Шалқарбай Ізбасаров бар. Алғашқы жұп осы құрамда барып облыстың намысын қорғап келген арқалы ақын Сырымбек Сәрсенбаев. Сырымбек ақынның қарсыласы көрермен боп келіп айтысқа аяқ астынан қосылған жас жүйрік Баймұрат Кеңес. Сарайшықтан басталған ұлылықты дүйімел сақтап отырып түбі құтты. Ассалау мағалейкім ардағайын, жақсылар жылдуманға бірігіпті. Жиналған көрерменнің бізге деген күннен ыстық сезімін кім ұғыпты. Әу айтыста осы ауданнан табамын мен ананың құшағындай жылылықты.
жолойдағы бір едім бүріктілдім, додада намысымды берік қылдым. Балораз мәңгі мекен тапқан жерге, Балораз туған жерден келіп тұрмын. Найзалып жауларына қақар төккен, бұл жерден бабамды өткен, атамды өткен. Қыркүйекте ас беріп Сүлейменге, жұрт куә айтыстарын сапалы еткен. Бас жүлдесін Батыржан баланы алып, Жандарбек Аспанбекті тапа өткен. Қазанда Балоразға айтыс өтіп, додасына кеп қалды қатар көппен. Ай сайын айтыс жасап алғыс алған, айналып кетпейсің бе Махамбеттен. Қазақтың әзілінде жүйе болған, жайлауында қойменен түйе толған. Махамбет қасиетті құтты мекен, сарайшықтай төріне кие қонған. Балораз болашақты анық көрді, көріміз додалардан салып келді. Мандайға бақ тандайға жыр біткесін, ұлтымның дамуына бағыт берді. Айтысып тама досжан Құлманбетпен, жалындаған алаудай жанып келді. Атырауды ең алғаш әнге қосып, жарқыраған нұрлайдай жарық берді. Батырлардың қасында рух беріп, дұшпанға талатпады алып белді. 90 сөздің тобықтай нақ түйіні, атамның жақсылығын халық көрді. Өмір бойы сынау мен отарлауды, тәуелсіздік негізін салып берді. Қайырсызға құдайым қараспайды, адырас пен бәлені аластайды. Балораз айтысында ірі сөйле, арзан сөз сақынадан әраспайды. Айналайын бауырым амансын ба, жақсылар жамандарға жанаспайды. Күлдіремді бүлдіріп алмағайсын, салмақ тіл сүйіқ сөзбен санаспайды. Баймұрат деген керім атын бар ғой, талантына текті жұрт таласпайды. Жетіған жатқан жерге келіп тұрып, бос әңгіме айтқан жараспайды. Мен өлемін, аман ба жаны жайсаң, жомарт жұртым, сыни көзбен қараған шебер елім. Қарағылды қақ жарар қазыларым, жөн болмас қосылыңды елемеуің. Аман ба Сырымбектей асыл ағам, оқтаулы алтын сапты берен едің. Аяқ асты келмей қап, сенің жұбың орныңа жұбың болып кеген едім. Мен енді ел халықтан хал сұрайын, себебі елім деген өрен едім. Аман ба Махамбеттің марғас келі, келтірмей асқақтатқан көнегемін. Балораздай атасына айтыс жасап, өнеріміз өлмесін деген елім. Жиып ап ақындарды айтыс қылып, төрінен түсірмеген төл өнерін. Әгигәгім, әгигәгім. Сезгесін додаң менен дөбіріңді, мен келдім қосы, мен келдім танытсам деп бір үнімді. Аяқ асты келмей қап, бір ақының болып ет ағамның да үні мұңды.
ойда жоқта айтысқа шығып кеттім қолдап отыр тектіден сынығыңды. Аяғасты қылмашы ағайын жұрт, аяғасты қосылған құлыныңды әгігәгім, әгігәгім ай. Оқсаған ұлыларға үн сарының, қалың ел қош еметін қылса бүгін. Аман басырым бекті асыл ағам, керек қой бұл добада бір шабуың. Арнайылап кеп қалдың Махамбетке намысын қорғаймын деп құлсарының. Салауаттай салауат Исақайып асылаған аламанда, аламанда кең көсілген жыр шалыбын. Өзің өздеріңдей ұлыларды тудыратын құты барау құлсарының құрсағының әгігәгім, әгігәгім ай. Маңдайдан терім тамса, маңдайдан енді терім тамшылаған, жөн боладау ағадан хәл сұраған. Сырымбектей, Сырымбектей кәрахын мен жұп боп қалдым, қар өлеңнен берілсін алсы бағаң. Кез болдым қар өлеңнің арнасына, айтыс келсін енді оң жамбасыма. Ағасы біз ел қалықта қошемет қылып қойсын, осылайша қаладау жолдашыла. Ағасы біз қағысып айтсайық, не қыламыз өкпелеп болмашыға. Себебі атам қазақ айтқан еді, қасқырда қас қылмас деп жолдасына. Әгігәгім, әгігәгім. Арғылмайды, тұлпарлар тұяқтарын талдырмайды, аяқ асты болмайын деп отырсын, мықтақын сөздерінен шалдырмайды. Көрермен боп келсен де бұл айтысқа, ағаңыз бұл ортада алдырмайды. Жетектеп сені топқа өзім қостым, шын мықты асау құрық салдырмайды. Махамбеттің қасиеті осы емес пе? Көрермен болып келген ақындарын айтысыз ешқашанда қалдырмайды. Баймұрат сөздерін бе тергеп алған, лақтай бақылдайсын шөлде қалған. Қырықта кәлтайдың ғой деп тұрсын ба? Үніні дұрыс болар жөнге салған. 99 жасында Жамбыл бабам жырыммен болмап беді елге қорған. 40-та қалай үйде жаталамын, 70-те қабанбайлар жер қорғаған. Облыстардың айтысын орнатқандық, қабарға асыл домбыраға толғап бардық. Ақтау, Орал, Ақтөбе бәрі тұлып, абыройын аймақтың зорғап қалдық. Шынарбек ағам екеуміз кәлтайсақта, Атырау қарсыластың бәрін ұтып, жүйелі жасын жылды жолдап бардық. Финалда ойып тұрып, орын алып, батысымның намысын қорғап қалдық. Әкімнің елді ойлау ғой қағидасы, Қарасайваның ел жұрты, Қарасайваны ел жұрты таниды расы. Ақынды тірісінде құрметтейік,
Ağası bar emes pe fani dosu 75 yaş atalmay miri toyu Audanda üysüz kalıp gaziz bası Şarımjan bolup jürgen jandı gördüm Bärine tanış bolsa da familiyası Öv ağayın Ağayın akımderge sın emes pe Üysüz jürse kazaktın jani bası Öv akındı gugi isitpe yildi bütün Akımder sonu barıp kürmey mekin Öv atırau aytısının anasına Sövletti bir üys alıp bermey mekin Öv kışkımıra sekildi şatın ağan Sözlerime zer salıp satılagan Atıraudun aytayın kasiyetin Atıraudun aytayın kasiyetin Kazakta alıp şıkkan Tokıraudan 2016 yıl zer satam dep Hükümet arılmadı Atıdaudan Sol kezde jalgız Atırau bas köterdi Aurudun yemi jok dep satıp algan Kara jersiz elde jok, eşkimde jok. Arzan sözde aytpaymın tatımagan. Jerimdi korgap kalgan batır aymak, Atıraudun tarikta atı kalgan. Sol kezde jer korgauga jaramastan korkaktar köp üntünsiz bakılagan. Öv tüyüdü söz aytkan men sın sagatta tüyü kıstay bas bugüp jatıp algan. Baloraz Babamızdın iziminin Önelde jürgen asıl jandarım bar Yembek adal jürek ak janı sınbat Bırak da ulttık öner şette kalıp Gılım men jalakı az Mädeniyette Nelikten darındardın tälimi jat Baymurat osılardı jırga kosıp Örleyi görken ettin bağın jırlap Aytısker akındardın önerinin Есірген әншілердің әні қымбат. Азық-түлік бағасы күндеседі, бұны жатқан билік жоқ тағытындап. Қос бүйілден қысқанда қымбатшылық өзіміздегі бидайдың наны қымбат. Айлығы жетпегесін шайлығына мектепке киер киімін тағы қымбат. Оқудың төлемақысы 1 миллион, ауырсан дәрмекпенен дәрі қымбат. Әр үйден сүйек іздеп жуынды ішкен сәбиден қаңғы бас иттің жаны қымбат. Халықтың көпшілігі кедей болып жұртымның бара жатыр жанын ұрлап. Әу әйтеуір білетінім біздің елде ар ұяттан басқан бәрі қымбат. Әу Баймұрат жасын жырға салсын деймін, атағы алыстарға барсын деймін. Інімді көтермелеп отырайын, көрермен жасын жырға қансын деймін. Әу Баймұрат аяғасты қосылған мен айтыстың бас жүлдесін алсын деймін. Жанартау жырым қалай атылмасын Айталмау ақиқатты ақынғасын Шындық айт деп кезекті бере салдың Оған қалай көңілім шатылмасын Бала сатып атымыз шыққан еді шетелдіктер долларын сапырғасын Арын сатқан арулар аз болмай жүр, арсыздар ақша беріп шақырғасын. Жер сатылат дегенде анау жолы ағайын қомба беді ақылғашын. Мен сабын ақша қылған парақорлар қара бет боп тарихта оқылмасын. Ғаламнан көрген осы ұлдарыңның мұңналасын дүйімел мақұлдасын. Балаңның бағаласаң бала жырын ағайын шапалағың шатырласын Барлығы да сатылған бұл қоғамда Сендердің пейілдерің сатылмасын Әгегім, әгегім
kaptalıma kaptalımda bobotkan jubum menin. Tübimnen kün sekildi külüm dedin. Men sağan aytıstan get dep aytkan jok. Yerininin astınan köbürledin. Jambılday jüzge deyin jüre berşi Alamanın töründe sırım begim Agigagim, agigagim ay. Şındık ben bul oğamda jan bağarsın. Men tuğra ädildikti tañdağamsın. Ağa sen usta jayın jaqsa aittin kep. Al endi ağası usta jayın jaqsa aittiniz. Kızıl til şındık aytıp karmanarsın. Menden de usta jayın söz eteyin. Degesin Dombrandı kolgalarsın. Üç yüz mınday bolad usta jalaqısı kaskalarım kıdırıp kayda barsın. Bala şağan otbası kredit bar olardı oylay bersen kaygalarsın. Esesine bizdin elde deputat köp milyona göz jayın oylağansın. Milyon alatınday nesti dolar uykuğa uyurgılgan aynalasın. Az kazaktın kalağın kılıp bermey uykta bakşa tapkanda tangalarsın. Maubas deputatlardı oyatpasan tar jolda taygak keşip tayganarsın. Milyondu jurt malın jegen emes, ulp kamına katısı barlar alsın. Köz aşılmay uyktağan köken emes, köptin gözün aşatın jandar alsın. Agigagim, agigagim ay. Kez geldi endi gökke samgay tuğun. Söylesin şarşı topta talmay tilim. Asımda bir deputat ağam otur. Halık benen bilikte jalgay tuğun. Men senin sel şamalı korkup durmun. Jan edim koy jan jaktı barlay tuğun. Bul aytıs aqiqattın ordası edi. Ağındar şındık aytıp sarnay tığın. Bırak bunday deputatı tıngış gördüm. Şındık aytkan yerlerden kalmay tığın. Agigagim, agigagim. Жырын мен көрерменді жет ояттын. Демесін домбыранды бекел тарттын. Мен облыстық мәслихатта жүрген жанмын. Бір емеспін мәжілістегі депутаттын. Ей, Атырау көркейсін деп, Атырау көркейсін деп барын салып, бес платын жұмыс жасаған депутаттын. Десе де ақиқатқа килік көнша, кезінде айталмаған жүйрік қанша. Бұл депутат айтады мәселенді, орындайтын үкіметпен билік болса. Депутат деп айқайға салды ақындар, қасымда запастағы солдатым бар. Депутаттық мандаттан жүйесі артық, Алла берген ақындық мандатым бар. Ақын жүрмейді ешкімнің жетегінде, дегенді білмейді ол жеке мүдде. Мандатты алғаныма бір ай болды, депутат болғаным ба бекер мүлде. Бәріне,
Баймұраттың сөзіне қарап тұрсак, бәріне мен кінәлі екенмін бе? Әу, әйтеуір мен келгелі байқап жүрмін, бағасы түсіп жатыр, секелдімде. Әу, ақжайық жұрты ардақты, жеңілмеген жоңғар қалмаққа. Параллельдер тоғысқан перпендикуляр заманда атан түйе дейсін сен маған, арқаласа да жантақты, арқаласа да алтынды жарымай жүрген жантаққа. Балшық кешіп белшеден, асфальт таппай көшеден, байлығын шашқан жанжаққа. Өз елінде өгей боп, шетелдікте алтын күміс көп, жігіттерімде жұмыс жоқ, айтыл сөзін айтылсын сөзім аңдатпа. Айтатын ақ тілегім Алладан мәңгі сұраймын, ел майлатып елімді ешқашан енді зарлатпа. Махамбетім тек тіл елдің дарасы, мақтан етер үлгі тұтар алашы, жеті қанға мәңгі мекен болған жер, қазыналы сарай шықтың даласы. Даналықтан тәлім алған ұғымы, мұхиттан да ұшан теніз білімі, батырлықта батылдықта осы елде жүз жігітке таты етігін бір ұлы. Суы тұшы шөбі шүйігін тасын так, Махамбеттің тарих төсі асыл так, ұлықталсын құрмет тұтып бал орас, ұмытпасын бабаларды жасырпақ. Махамбеттей саған ырза ауылым, топтан озған тарлан бозым тәуірім, бір адамдай осы тойды көтерген, Баймұраттай аман болшы бауырым. Шырқалсыншы бүгін тойда әніміз, ешқашанда тарқамасын сәніміз, қалығы үшін осы айтысты жасаған, ел басқарған ағаларға мыналғыз. Қалығы үшін осы айтысты жасаған, қайраттайын әкіміне мыналғыз. Айдай Қоштасарда жұртымен танытайын өткірін, ысырылып қалмайды шайырдамын ау шеткілін. Алашымен де аман бол, ауыз бірліктен айрылма, түрін көрсең де соққының кездігін қайырар қонышқа. Қарияларым аман бол, жолын жалғаған тектінің әжелерім аман бол, қамын елдің ойлаған қазанға салып еттүрін. Махамбет жұрты аман бол, биіктей берсін шоқтығын, жоламасын кесапат, жыламасын ұрпағың, желбірей берсін көктуын. Айдай, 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 айдай. Ал рахмет, еңбегіне ақалмайтын депутатпен. Айтысқа аяқ асты шықса да, намысын аяқ асты етпеген жас жүрекке қол соғып қошеметтеп қояйық. Қысырымбек Сәрсенбаев, Баймұрат Кеңес. Атыраудың тағы бір айтулы ақыны, республикалық додаларда аймақ намысын қорғап жүлдегерді атанып үлгерген Өнербек Дәулекенов. Өнербекпен айтысатын қадірлі қонағымыз Маңғаз Маңғыстаудан келген. Аймақтық додаларда топ жарып, республикалық бәйгелерде де жырын елге сынатып жүрген әйгілі Мелс Қосымбаевтың інісі Зейнетолла Қосымбаев. Зал жақты демейді ешкім бақыламады, рұқсат сұрап кетті әкім аға. Қиқулап отырсаңдар ағайындар, шабытпен айтысармыз сағынада. Қонағын құрметінсіз қайырмаған, қонаққа дастархан жоқ жайылмаған. Ассалаумағалейкім Махамбетім, әрісті парасатпен пайымдаған. Ақжайық Есбол менен алғаңыз бар, хабарын жағдайын бергі беттің уайымдаған.
Тірлігі арғы бетте болған менен сіздер үшін көп нәрсе дайындаған. Ассалаумаға алейкум маған бедім. Ақыл мен әрбірісін пайымдаған. Тірлігі екі бетте болған менен Құдайым бірлігінен айырмаған ай-ай-ай-ай. Қазақтың болмаса да зор барлығы, ел үшін тайған емес жолдан бірі. Ел үшін өткен ерлер аз емес қой, біздің білетініміз оннан бірі. Біз бүгін балуразды жырлай алсақ, осы қой ортамыздың толғандығы. Білеміз İsa белгілі İsa ғай мен Махамбеттің әу баста ел деп атқа қонғандығы. Жырына ақындардың арқау болар шертіліп көңілдердің арман мұңы. Ел ішінде боп жатқан жиын тойда Ораздың қалай дүние салғандығы. Осыдан ақ көрініп тұрған жоқ па халықта басын изеп қолдар мұны. Қазақтың бас көтерген алыптары өлгенше елмен бірге болғандығы ай-ай-ай-ай. Шаттанса Махамбеттің шаңырағы, ақындар жырдан алқа тағынады. Зейнетолла қош келдің Маңғыстаудан, сөз айтатын ақынсың мағыналы. Сағынадан тыс кезде не айтылмай, айтыстан алшақ оның бәрі-бәрі. Сахнада көрсетейік шын шабысты, былай кезде айтар сөз табылады. Кемешінің өнері жаға демес, теңізде дауыл тұрса танылады ай-ай-ай-ай. Ешкімді отырғам жоқ даттағым кеп, ешкімді отырғам жоқ мақтағым кеп. Ал енді кезегіңді мен берейін. Көп күттіргім келіп те отқаным жоқ. Заматта зырылдатып айтып берер, үйімнен жаттап келген тақпағым жоқ. Асықпай айтам десең айтарыңды, аузыңды қағайын деп отқаным жоға ей-ей-ей. Шыққан жансың атан көптің, қасында жүрмейсің ғой тапал көктің. Кемешіні теңізде сынаймын деп, өнеке қасымызға қатар жеттің. Ай, толқындардан қорқат деп ойлайсың ба, ауылына келгенде Махамбеттің. Ай, Алла деп сөз бастауды мақұл көрген, таңдайдан сөз шығады татымдерден. Ақтауымнан бір сәлем Атырауға, өзіңмен кеншілес боп жатыр керуен. Жусанға сұлтандығын құрбан қылған, еледің бейбарысқа хақым берген. Пернелерде жатталған ерлігімді, дәулескер күйшімізді жақын көргім. Балораздың келгенде айтысына, шайырлар шапқылайды жақын жерден.
kaldı dip bunöke jalgadın au engmendi mına sen äkimderden. Assalamu aleykum atrawım karanın kan qaytatın datın görgen. Aulaudan katında mahambettin aynaldım del özündey akıl delden. Ay äkim aytkan patşağa kalan emes datın aytkan batırğa atım bergen. Bilimi teñizden tereñ deydi, aqınım ne aytat dep ileñ deydi. Aqındarga saqına törün berse, törünen koyup durup orın berse, kalayşa biyiginen tömen deydi. Aytıstağı ağıyık balorazın, ülen gömür ömürüm gülen deydi. Baloraz babasına aytıs kılgan, yeñbege yerdin kalay ilenbeydi. Ay, babasın ılıktağan il ölmeydi, danasın umıtpağan yer ölmeydi. Ay, kurmağa jinalganda bardarının uldarına jalı bolsun Allah bugün. Özüñniñ baldarıñ men jüp bolsam da oñayjığa koymaspın jarığa bugün. Bölüp jarmay koldarsın ekeumizdi tektilige egizdep kandarıñ. Bizdegi Kaspi jaqqa burulady aqjayıqtan ağılgan arna burun. Birişdiñ kulbaraqtay batırı da Mañğıstaudan taptı goy mäng awılın. Jimde tuğup men düsken pir bekettin sende mende kuası arwağının. Ejelden emşektes koy taz ben aday şejiresin taratsa talda bulun. Beriş asık şerkeş ben tanalardan Mañğıstaudan enjaldı sandarının. Jattığı baykalmay tur janjağının. Ay, baska baska adaymın jatsın baydın, barlığın bayılının baldarının. Ay, koyşeken söz aytkanda jüyektelip, aldına kelgen kızde biyeptelip, kösülse alamanda atoy salıp, şeşilse bir paydası tiyet dedik. Günürbek sıylasağam gözünsün koy, jüretin sağına da jiyep delip, özünüzdü jürsünge jürük bolıp, halkaralık sınınan jiyet bedik. Jeñilsek kazı menen kaqtı kısıp, koyşekenge jürmedik jiyek beğip. Yetkali balası tüsündün koy, jetkesin tilge tattoy tüyük, tiyep gelip. Aytısqa şıga sala bunun bärin tiline kıldı deme tiyek neğip. Degenmen aytısağı kağısu koy, tilge kuday bermegen süyek neğip. Ay, niyetkali balası bolmasak da, jeñiske oturmız koy niyettenip. Ay kizdeskesin janbaylık akın menen, akılımdı jumsayın akıl menen. Engimene bastayın avılından, aytayın balıkçılar hakın dülün. Balıkçı bulgandan son karslasqa, dip otursun avgırıp jakın gelem. Oñdı soldı kursanda avıñızdı, oñ solun tañdamaydı batır degen. Oñ aylık ben tüspespin avıñızga, jatkanda men kirgesin jatır dülün. Solauda balık jatsa tüsünerim, tañgasta tañdayıña tatır degen. Ay, bırak da abroylu äñgim emes, balıkçının gözauda jatır degen. Ay ay hayaho jindan ayık özünüz şaraytuda buldalayık aday
Kalaydın balasımın deyip jatsın koy. Estimey kalay budan kurgalayık. Kajap kün deyip Üspeyde eşkim deşkim Kazakpın deyip bağırım bir bolayık. Ruhumen mahtanatın emes bağırım Tuğumen mahtanatın ol bulay Ay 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 Demalatın Sət boptır mandaylardan tirağatın Melis'tin inisisin bilemiz qoy Ol bırak atağ emes şen alatın Özünün de bak bayqalsın mıqtılığın Sözümen jinay derkez bedel aqın Әйтпесе рас болған мен ас болмайды, Мелістің інісімін деген атың айқай ақо. Ай, ай, бем. Ойна келген бұлда ұрып жатыр, Сөзмен қалыққа да кіріп жатыр. Айтысын Махамбетте болғаны мен, әңгімен Жанбай жақтың қырында тұр. Балықшы ауылдың бұл баласы деп, шамасы жеткенінше іліп жатыр. Жұмысы болмаған соң ағайындар, өйтіп-бөйтіп тірлігін қылып жатыр. Оны несін әңгіме қылып отсын, Bağırım Bağırım bolmay jatır jırın nakıl Biz jaktağı jartısı tenişinin Bağırım aktaudan gelip şıkıp jatır Ayıkay ako Ay ay ben Sözünden el tağılım alar bolsa Salgırttık bilemeydi sanam donça Kezinde bal orazdı zerttegendir Nahtılap bir almadı kabar donça Babamızdın teginin hat elesip Koturbay ulu döptü amalganşa Ahtöbede kobdada tuğulgan dep Kabardı taratıptı taralganşa Bul katenin barlığın tüzüp birgen Ağayın bile koymaz adam donça Bal orazdı özgeden köp zerttegen Anvarbek Qosanıptay ağam bolsam. Kay jerde kay dölseng de arman jok koy artıñnan izdeytigin adam bolsam. Sizderdey ağayında arman bar ma? Ölse de izdeuge turatınday baban bolsam. Ay bırak bal orazın men gülmeydi Özünde yağayın jürt aman bolsa Ayğa yağı Ay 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 İştey tilip otsam da samğa ındı Sen jaylı jasayın bir talda ındı İnternetten körbem künü geşe Qağazğa qarap aytqan arna ındı Kağazga telmireme ağın degen Kalaymın koy uyatka kalma ındı Kağazın görünbeydi bugün senin Kay jerge jazıp geldin tolga ındı Joğalde prezidentte elde bağırım Birev jazıp bereme jolda ındı Bas imey patşağa da basqağa da Tarihin jazıp ketken tasqa gana Nağız şişin Əubastan ağın qalıq Suğırıp söz aytudan jasqan ama Kağazga qarap aytqan arnauñdı Əspettep sürtüpsin tasbağa da Kağazıñdı quşaqtap baramısın Barsan da Almatıga Astanağa
Алашты ақындық пен мойындатқан ағаңның абыройын шашпа бала. Үнемі залдайса бермейсің ғой, кейбір тойлар болады расталада. Желді күні қағазың ұшып кетіп, бауырым қалып жүрме масқараға. Қара жерді сипалап қағаз қуып, қара бет болып жүрме қасқа бала. Айқай ақау, ай, ай, ай. Арнағанда жырыңдайғы көшіңіз бізге қалай бұрылмайды. Қағазға қарайсың деп қайта-қайта жаттап алған тақпағын тығындайды. Аю мен жолбарысты қол қойретіп циректің әртістері зырылдайды. Тек қолға үйренбейтін қасқыр ғана гүрліктен басқа заңды ұғынбайды. Жазатайым таяққа жығылған мен қасқыр деген аяққа жығылмайды. Суырып салып айтсам көлең жырды, өнекең неге оған шырылдайды. Қарсақтай әспетті сөз қабыстырып, қасына қамқатонды жабыстырып, әліңіз ерлі сөзді ырымдайды. Ай, мен құсап сенде өлең айталсаңыз, ешкім ақын емес деп ұрынбайды. Ай, арғашан талабыңды жақсынықта мәселе кетпе үшін асқыныпта. Әңгімені балықтан бастағасын сылтауызды демеңдер тапсыныққа. Кешегі тарихқа зер салсаңыз, ұлы сынақ болыпты ашты құлтқа. Ашаршылық кезінде сол балықты, елеман қалды соны асқылыпта. Шөліңді қандырып ап жүнемес қой, соңынан сап кеткенің тас құдыққа. Себебі соңғы кезде өзен көлдің айдынын жатыр завод лас қылыпта. Қалдықтарын төгуде мұнайлардың қатыгез қас көйлерін қас қылыпта. Дәл осы мәселеге кей көкелер жақтарын жатырған жоқ аштырыпта. Осы жайда ағалар назар қалсын, ауруын кетпе үшін асқыныпта. Себебі балық елдің қазынасы жақсылық жасау керек жақсылыққа. Аштықтан қалып қалған балық жыры көрермен көкейінен дөп шығып па. Ай, ағайын жеген құйқан жоқшылықта, есіңнен кетпеу керек тоқшылықта. Сенде арман көп па, білмеймін көзіңе сай талғам жоқ па. Интернеттен қарасаң шумағында, дейсің бе әзілдесе жарған жоқ па. Алтай бойы айтысқан нұрым атам, кезінде талай жерге барған жоқ па. Балораз қарсыластан қаймықпаған, байқасаң дәл қосындай нарлар көп па. Солардың өлең жыры қағазда ғой, оқысаң кітаптардан талғам көп па. Ай, өзің айтқан қағазың былай тұрсын, тарихта, ай, тарихта дәулекеніп, өнербегау тайға таңба басқандай қалған жоқ па. Бекіткесін өзіргенді, өлеңмен босатарсың бозынгенді. Қыздарменен қайтысқыш қасымызға, қойшығыл ағам айтқан көзір келді.
halal айтыс дегенде кілең еркек осы айтыста бір қыз жоқ көзін көрді. Қыздар деп қылымсымай бүгін міне тоқтата тұршаға безінгенде. Өнеке қыздың бәрін құртқансың ау, жөніңе жүрмейсің бе өзіңденді. Жіңішке жолды көрсең тұра шауып, ару деп ет жүрегің кезілгенді. Жіңішке жол менен көп жүргөсің бе, жіңішкеріп кетіпсің өзіңденді. Олдың жолы ұлы жол демейді ме, өз жолына салайын төзімдерді. Ай, ұлы елдің алдында, ұлы жолда, ұлы ерлік көрсететін кезін келді. Демеймін саған осал ақынсың ба? Арындысың, батылсың, батырсың да. Суырып сабайчы деп отырсың ғой. Ауырым бізді сынап жатырсың ба? Сонда не балық жайлы шумағыңды сахнадан сұрып сап отырсың ба? Жол мен жүріп көргем жоқ жалған бұрыс. Ауырым жиналуға қамдан кіріс. Қой жеген уақыт бітті деп жатыр ғой. Айтқан тілін алған дұрыс. Сөз ортасы шарпысып қалып жатсақ, көрсетіп жатқан жоқ біз жалған біріз. Ал артық кетсе кешіріп қоярсың ал. Өнеге мен бітсінші залдан бұл іс. Өйткені бұл фәнидің кешірімін ахиретке жеткізбей алған дұрыс. Ай қай ай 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 бем. Шықпайды санамыздан бөлініп ой. Шықпайды санамыздан түңіліп ой. Біз бүгін балуразды жырлап жатсақ, жалғасқан тектілердің ғұмыры ғой. Бір қошемет қылыңдар бауырыма, елістеген асылдың сынығы ғой. Айып етпе әзілдеп жатқаныма, сен де өнер досыңа тақпа кінәм. Бауырым осы айтыстан жүлделі боп, абыроймен қайтқайсың ақтауыңа. Айқай ау! Айтысты жалғастырайық рұқсат етсеңіздер. Қазір орталарыңызға шығатын қос ақында Атыраудың ақыны, бірі Қаралтының қара шаңырағы мұнайлы Мақаттан келген Нұрбек Сарбасов, кеше кең өрісте жүлдегер атанған ақынның бірі. Екіншісі сол айтыстың бас бәйгесін қанжығаға байлаған Атыраудың жас ақыны, қазір Астанадан келіп отырған Батыржан Кәдірбай. Бастайық төбелестен. Бұрады Нұрбек жаққа тез бүйірім. Астанадан келді деп айтқан кезде ішімде лап етті ғой тез күйігім. Астанадан асығып аңсап келдім, тапқан жылқы секілді лезді үйірін. Нұрбекті Атырау деп хабарлады, мұндай сөзі естудің сезі қиынын. Әй, балуразың тілімен айтар болсам, өрбітіп көңілімнің жезгі егін. Әй, сыртынан өзім сініп жүрсім егер, басқалар салады екен көзі қиығын. Әй,
tulparmen çıkkan kezde jaŋa tayın ağam jaylı direkter taratayın. Taratkanda aytatın tügü de joq aqınning bir edi qoy qarapayım. Akimi şapan menen dombıra bert dedin onu kajetime jaratayın. Mahattağı bırakın dep koyşu olday aytsan kaldırmaydı naratayın. Bırak bu köp jilden ap körmegen karazıp kül almay jür karatayın. Nürbekten tük çıkmas ep auldağı irenjipti köp ağay köp apayın. Nürbektey uldarınız osağayın bärinin betin buğan karatayın. Audandağı jalğız aqın özimmin dep aytıs sayın aytatın alaqayın. Ey maqat degen munaylı audanımnın maqat ayıbı bop jürgen ağatayım. Ey uldarın sözün jalğasam tökpemen endi tolğasam namıstı koldan bermespin mahambettik ağayın koldan gelgençe koldasa. Ey ağımdarga sın bolar köngülü eldin tolmasa ağayınga sın bolar ağınga qıyqu salmasa. Nurbek ağa kam jemey aytsuğa kam jasa Aqtöbedegi oquun ayaqtamay ketipti bilim bar edi sondasa. Keyin sebebin surap em oqıp edim amaldap ustazların jamandap bizlerdi gelip aldasa. Ey bağalay bilip 5 kündi kinalamay eşkimdi özinizden köriniz isiniz eger oŋbasa. Askerge sosın ketip siz bolmaydı dep barmasa ol jaqta da ağası tolq bolmay qaşıp kep qıynadı dep siz jandasa. Karabata men qaşağan Çingizide jasağan vaqta minelde şarlasa ol jaqta da köp bolmay adetten ağam tambasa. Temir jolda da bolıptı ahram bolıp körtti özinen sura ağayın sözüm eger nambasa. Süytip jürüp bul ağam aytsan da qalmasa. Bul ağamdı bilem qoy basında endi quturup qalasın dep otulup sözlerin äri jalgasa. Al soñına kelgende şaması jetpey qalmasa. Jolın berip sıtıl jolın berip qutulup sıltauratıp sıtılıp ädemi jırın joldasa. Bırak sizde bağalayım ayaqtan boldı şalmasa. Nurbek ağam mıqtı qoy tek bastağan isterin ayaqtanmaytın bolmasa. Batırjan arzan sözge kumar mündi, ülkendi sıylamaydı bular müldi. Mağat ayıptay bola bilsem, arman barma abır oyum aspandap şıgarı günge. Künü geşi aysa özleri künü geşi kelip alıp artın aşıp küledi bular kimge. Muqağali segildi muratım bar, men ölsemde ölmeydi muram birge. Muqağali tirisinde jülde almağan esin bolsa şırağım buğan gülme. Muqandardın tağdırın keşip jürmün, eşkimden alğan joqpın surap jülde. Bir günü tanıtıp talantımdı jetermin el jürtüma onar günge. Kadırımdı ölgesin bırak bilip kabrımdı kuşaqtap jılap jürme vay. Ay men özü bastağanna bütün edim, oğan guan mındağı bükül elim. Erisinde ayaqtamay tastaysın dep sen meni şığa sala tütüp edin. Oqudan şığıp ketsem sebebi var atanamnın ükülegen ümit edim. Men özü şal kempirdin balasımın solardın janında bolu kutu dedim. Askerden qaşıp keldin dep aytasın. Diye almayımın şıdamsızmın jüpün edim. Asılıp kalmay ağılğa aman geldim. Men bitken armiyağa tükürümün. Karabatan tengizden şıgıp ketsem sebebi ulavasın jütüp edim. Temir jolda ahram bolğanımda demeymin küylük edim şükür edim. Ayaqtağan närsemdi men aytayın sen de sol jawabımdı kütüp edin. 8 yıl burun üylenip şın kuandım, otbasım men nesibemdi ıtıp edim. Әзірше 3 balam bar, kıyqulandar köbeyip jatırmın qoy şükür elim. Jağında 4-sü bolıq balat, Allah jasa sol gündü kütüp edim. Sen besen jeneşeğinden sürap qara şaruasın toluqtay, bitiremin ay. Ау жетіған хандық құрған асқақ елім, жаханға жақсылық мен бастамедің.
Кигели хан ордалы сарайшыгым. Алтын орда төрүнө астан эдин. Ассаламу алейкум Азмахамбет шуагын шар тарапка шашкан элим. Макаттын жарты халкы осы жерде мен үчүн кигели жер асқақ эдин. Камсомол мен кошкарым көшкен кезде кушагыңды айкара ашкан эдин. Тарландары талат балураздай. Тарих кым жазып кеткен тас калемин. Karşıga zemzemdardı tuğan toprak men üçin kiyeli jer asqaq edin. Aymağda yağındarı aymağının ayts dep türük beldi asqa jeñin. Aytsdağı jüldemdi eñ alqaşqı osı jerden alıp men bastap edim. Dünyenin bir kilti mende bolsa Mahambetti qala qılıp tastar edim. Mağatım kıl batırdın, jeremes be batırjan, bäşbayımdan basma menin. Batırjan al endişe, sağ bop otur, baykamay, bäşbayımdan basma menin. Merili Mahambettik el jurtıma, mağatımnın äkeldim, aq sälemin ay. Şabıtı deb oylasam akşağala inimnin oylağanı akşağana. Akıldı akın bolsan sen egerde abroyındı akşağa şaşma bala. Jakında baş jülde alıp tayıp durdu kindigi baylanganday baskalağa. Jigitterde bar edi juu degen. Jürdeuge jaramadı asqanağa. Şabıt kiyeli şabıt deytin oku ornın parağa kınıkkandar baskarama. Akşa tapsan zaçotun koyulat dep dedimi ustazların saspa bala. Arman kuup ketibin Astanağa akşa kuup jettin be kasqa bala vay. Jetemin desen köp şınğa sınalu kerek topsında. Student bala sen edin karnın aşmadı ma toqsın ba. Aynalayın Batırjan Nursultanıñdı özgertken. Jemqorlığı jaylağan Nursultanıñdı özgertken. Jarlıqtı körgen joqsın ba. Samolötke min almay koyan bolıp minip poyızğa. Kalıp kelgen joqsın ba. Kalkıp gelgen joqsın ba, ustazlarıñdı jılatıp, zarıp gelgen joqsın ba, orısqa berip ornıñdı, kvartirañdan quwılıp, şañgıp gelgen joqsın ba, kanqalağın aynalıp, kalkıp gelgen joqsın ba, ay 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 ay. Ay ay, jüzüme desem ötkirdin. Miyimdi bırak jep tındın. Sabağın qayda deysin be savalıñdı köp kıldın. Mamandığım akındık sabağım menin aytıs koy özin menin aytıp şarşalanda şep kurdum. Bir deñeni büldürüp kelmedin be deysin be. Kiketüge yep kıldın. Sen de student bolben okuğa barıp körben kızıktarıñdı estidik estigende şok kıldın. Bir jıl bolmay okudan şıgarıp seni jibergen abroyıñdı özin töktirdin. Özine gelir yattı, özün bilmesin dürüke bilmegesin tek durdun. Kanğıp geldin deysin be, közünde aşıp karasan, kindik kanım tamğan bol tuğan jerime bet burdun. Astanadan kıskası, jas bolsam da bas bolıp, bal oralay jasağın atanğalı yep durmun. Bär night da bir night Mahambettin gelinen, bal orazdın jerinen batalğalı yep durmun. Көңілі інісіне көктен боппа жоқ әлде кіші қойды өктен боппа. Бас жүлде алғаннан соң тайып тұрып жүлде жұмай кеттің деп сөккен жоқ па. Ағайын ұмытпаған шығарыстар өткен айда осында айтыс өткен жоқ па. Қойшаға бір жүлдені маған беріп бір қымбат ресторанда отпаймыз ба деп Нұрбек абыройын төккен жоқ па. Сол айтсам үшінші орын алып
Baskaşa ayla kulu yetken jok ba. Ayt sonu kayta seni tappay kaldık jilde albap kulaktan tepken jok ba. Koyşağa bu Nurbekten saktan kaysız tağı da aldayımın dep jetken jok ba. Restoranga otur kızı bulay tursun. Tağırga otur kızık bitken jok ba. Ақындар мен көрікті көш қасанда айып болмас бұл сөзді қоштасаңда. Мақаттың мақат айыбы деп көтерген мұхамсынды өнер көлес қоспасаңда. Артын ашып күледі деп айтасың, қайтеді әдептен көп аспасаңда. Бірінші сөз астарын түсініп ап болады ғой абыройды шашпасаңда. Мұхаңның тағдыр мен бірдей дейсің ол жүрген жолдарды көп баспасаңда. Ол туған жыл қуғын сүргін аштық болды. Орыстар болды бізге өш қашанда. Мұхаңдар бұл фәниден ерте кетіп 45 жасты өмірден қоштасарда. Қадырымды өлгесін білдеп білгесін, қадырымды өлгесін білдеп болда. Енді олай айтып жүрме ашқасаңда. Айт шарты болғасын айтамыз ғой ақынға ақын біткен дос қашанда. Әй өкпеге қиған менен өзіңізді өлімге қимаймын ғой еш қашанда. Сахнада мен айтады Батыржан керісінше сен айтады. Бастаған істерім бұл бітірмес деп сен үшін інің уайым жеп айтады. Шынымен ешқайсын оңдырмапты барлығы қиын болды деп айтады. Ақыры осы қазір жұмыс іздеп мен емес мақатыңның келі айтады. Жеңешеңнің шаруасын бітірем деп не келсе соны айтады. Үш балам бар деп менің айғайлайсың өзінше әлдеқандай боп айтады. Кесек сөзді айтама деп отырсам өсекпенен төсекті көп айтады. Бірақ та бұл Нұрбекті түсініңдер өнеге өсиеттен жоқ айтары. Күндіз-түні жатқаны төсек болса көргенін айтпағанда нені айтады. Ер басында не түссе не шекпейді. Ақындар елдің қамын жесек дейді. Халық санын көбейтіп үлес қоссам онымды мынау халық ерлік деп есептейді. Ағаны бағалаған өсет дейді, ал енді табалаған өшет дейді. Босады ойларыңның шегелері дәйексіз кінәлайсың неге мені. Қойшы екеңе әзіл деп айтып ем ғой. Бауырым ойын қандай шебер еді. Мен шынымен кафеге, қойшекеңді кафеге отырғызсам неше түрлі әңгіме ерер еді. Сондағы бар алғаным үшінші орын беріп қойшекеңнің демегені. Шынымен де қойшекең басын тіксе, мен үшін басын тіксе, шапаяқ бас жүлдені берер еді ауай. Ау, қазағым ақын халық қабырғалы белгілі қар өлеңде қадыр бары. Батыржан алғаш айтысқа келгенінде Шалқарбайға шәкірт боп адымдады. Одан соң Астанаға оқуға кетіп қалып күл жұлдызды жағалат маңындағы. Ерке бұлан қайназарып ұстазым деп басқаға шәкірт болып бағынбады. Шерниязы ғылманды туған жоқ па киелі қызыл қоғаңның шағылдары. Атасы Қадырбайдай атақты ақын шапқанда бөлек еді арындары. Мына сенің нағыз ұстазың сол атаң ғой, құлагерім болат деп бабындағы. Атаңның батасынан артық не бар, бағыңды білмей жүрсің бағыңдағы. Өсиетін өшіріп атасының қасиетін ұмытты қанындағы. Жетегімен жүрмейді жолыққаның даланың дара туған дарындар ауай. Нұрбек деген тірі пәнді жырымен ел жүрегін жылтарма.
sen aytpayak atam menin bas ustazım jetetin äni menen jır tanga. Ерке болам мен Шалқарбайды ұстазым деп өз беделін өзі кеп құртарма. Менің атам тірісінде өнеге айтты қадыры ұқсайды ғой ұлы тауға. Сенен мықты ақынның барлығы ұстаз деген сөзі анық белгі ұлы таңба. Ұстаздардан тәлім ап атамыздың жолын қуып ақын болдым міне тәубе. Қаныңдағы қасиетті бек ұмыттың деп өзінше бекініпті шын отарға. Нүрекең жағынды деп айталы деп ұстаздардың жағасын жыртам ба. Әй ағамның өсегіне ерік бетіп атамның өсиетін ұмытам ба. Әй балораз абыл ақтан қашағандар өлеңнің жалжаясын асағандар. Үшінші орынды отыр ғой мүсетіпай қанағатсыз болып кеткен осы адамдар. Өзгелердің аға болып атаға сөз сен айтпасаң мен айтайын осы мен қошаман бар. Өз елім деп кеп тұрған жас ақынем үлкен нәрсе бітіреді жас адамдар. Ұзын сөздің қысқасы айтатыным болсыншы бауыр бүтін басаман бар. Әй жастар деген елімнің болашағы болашаққа қиянат жасамаңдар. Ай әлі күнге болса да балалығың бал емес деймін сені саналыным. Қадырбай Жолайыптың ұрпағысын топ тай болмай топқа түскен дара ғылын. Кем жеріңе қар артық айтқан сөзіңді кешірейін келесі де сөзін айт саналының. Інімнің еркелігін көтермесе мәдіра қалмайды ма ағалығым ай. Осы жерде айтатын жырларым бар ақындардың өлеңін тыңдадыңдар. Кетерім де балорас туралы бір оқиға айтайыншы. Сол кісіге арналы бар ақындар арнады ғой жырларым бар. Махамбетім жыл сайын айтыс қылады. Осы жерде ақтарлылар сырларым бар. Махамбеттен басқа ауданда да көп емес пе топырағында туылған кілдарындар. Бабаны қалай құрметтеу керек. Айтыс жасап бабасын ұлықтайтын Махамбеттей ауданнан үлгі алыңдар ай. Енді ортаға шығатын ақындар бірі республикалық халықаралық додаларда Атыраудың намысын абыроймен қорғап жүрген манада айттық сақа ақындарымыздың, ірі ақындарымыздың бірі Серікбол Панавердиев. Серікбол ақынның қарсыласы елге есімі мәлім айтыста емес, қазақ эстрадасында жарқ еткен жақсы әншілерге үлкен өнерімен жол бастар бағдаршам болып, композиторлығымен де аты шығып жүрген Ерболат Қарақойшылдарыңыз. Қос ақынға қос оқ қошеметтеп қояйық. Елді жырға суармаған батырма жауды көрсе қуанбаған ассалаум алейкум махамбетке бар тілегін тілейтін бір алладан тыпыршыған тұлпардай тұра алмағам тойында балораздай қыран бабам тиіп қинады аяқ асты түрен түрем деп келсем тың арнадан даусымның бабы болмай тұрғанын ай әйтпесе қиын ба сөз құралмаған аздық ем ауырсақта келіп тұрмыз мынау халық қошемет қылар маған тойына балораздай жырау бабам тымырайып біз келдік тұмаурағадай ей. Жолымды қоятығын жиен қара жар болар жаратушы ием ғана ал енді айтысыңа кірісейін дөбірлеп жатқан кезде иен дала осы айтыста жас үлкен мен екенмін жобалас сырымбектей бірер бала
Ota taylak emes au, tayak jeytin köpürden biz sekildi tüyün gana. Bal oraz aytısına kesen boldu, jüp bolup şıga qalat kilen bala. Kıştandap serik bol men salgılasıp, solar koy ışır aytın ziyanga da. Janımdağı balağa burulayın, bunu da dey almaymın uyan bala. Kalpak ben kağı bala saladığın, etten ay bulup otur küyü bala. Vay ey ey ey. Önerdim, şek keltirir bəsinegim. Öleğinin keltireyin nəşin elim. Tamağım ağırıp kap, bul aytısqa katsa almayım au dep şoşıp edim. Keşke qaray, ızbandap koyşağana keşke qaray. Asqa jol men şeşüge köşüp edim. Darıldap oturam ba katıspayaq koysam dep bir jawabın tosıp edim. Tamağındı orada köp söyleme, jazılıudın bir jolu osı dedim. Baldar bırak söyletpey koyadıma, bir jağdaydı aytayın aşıp ölim. Janımdağı yer bulat deytin mına, küyevdi osu aytısqa kosıp edim. Izbandap kat jassam da al almadım xabarının bilmesten keşigerin. Kajetti kujatında tapsırmaptı, kelmey qap kas qitar dep sasıp edim. Özüne mındağılar izdeu saldı, Kuday au abır oydı şaşıp edin. Ahırı kelipsin koy, yerke güyev, nervimdi kılıp alıp kaşı menin. Dağısındı güttügün, koyşağandı tyndamastan, ayqayğa basıp edim. Jawapsız dağ jan güyev kalın kalay. Ahırı ustaldın ba kaşı menin. Негізі тұмау емес айқайлатып, тамағымды ауыртқан осы менің ай-ей-ей-ей. Аусаке жақындасам шоқтайсыз да, не істейсіз осы менен тоқтайсыз ба? Özünde kaynağa dep kürmettiymin, kübala dep arkamdan kaqpaysız ba? Ağırdım dep koyşekenge ızvandapsız, ağırsan üyünüzde jatpaysız ba? Koyşeken negizi dərger emes, odan da dərgerge soqpaysız ba? Kaynağım, toptun bärin jarıp jür koy, büyürgan jüldelerin alıp jür koy. Tört jıl burun alıp em karındasın, sodan beri izimdi bağıp jür koy. Ärine karşı sülü oyum da jok, demeñizde küp alan alıp jür koy. Kalpaq ben kağıp alam dep aytasın, bul solay jigerimdi janım jür koy. Ausake meni kağıp ne kılasın, onsız da karındasın, kağıp jür koy ay. Bismillah sözdü bastayık, kezek keldi koy mağanda. Tıpırışıp turgan tulparem, alkınıp turgan alanga.
Себе бүгін басталды, тағы бір айтыс басталды, шақырған жерден қалам ба. Балығы тайдай тулаған, бақасы қойдай шулаған, жайықтың бояман ба. Сауданы іліп мойынға, жібек жолының бойында, сенде жүрген ғой бабамда, сенде жүрген ғой анамда. Жеті ханың жерленген, хандарға мекен болған жер, сен соңғы жалғыз қаламда. Әйгілі ауыл, ақ тоғай, сары тоғайың мен көк тоғай, қалың жақсыма жаман ба. Өзеннің бойы тартылып, өзегін күнде сарқылып, бұлғайды мекен жараңда. Тоғайың болған ғажайып, алмасы бітіп азайып, кетті ғой бәрі аранға, солардың бәрін айтуға келіп қалдым ғой жаранға. Атыраудан бір сәлем алып келдім ғой сағанда, шабыттанып кетейін шапалақ болса мағанда ой. Ауғайнаға қалайсыз, салмақты маған қарайсыз. Қалпақ пен қағып алам деп шыққан бойда қадайсыз. Көмейің бітіп тынса да, тамағың ауырып тұрса да, айтысқа кепсіз жарайсыз. Сіз мен үшін мұқтысыз, білмейм мені кім санайсыз. Арландығында бір бөлек, тарландығында бір бөлек, түзде жолықсақ талайсыз. Бүгін қарсылас боп қалдық, оған да қалай қарайсыз. Жігерім менің тұтылса, ағадан үні ұтылса, болмайды онша қолайсыз. Ал немесе керісінше, ініден аға жеңілсе, ай оны қалай жамайсыз. Сенімді сөйлеп қоясыз, сенімді сөйлеп отқанда сүрініп кетпеу абайсыз ай. Ау сәкеңнің сөзі бомба ғой, ал әңгімелері автомат. Шабуылдаса ақынға сөздері тиер дақпадақ. Ал мықты болмай қайтеді, жасайтын жұмыс орыны әйгілі Атырау ақпарат. Атырауға мәлім тілші ғой, жаңалықтардың жүрсіз, жаңалықтардың жаршысы, жүретін бәрін қақпалап. Жұмысың сәке, жұмысың қалай болуда, жүресіз әркез апталап. Алайда соңғы кездері әкімдіктің жағынан шықпайсыз ғой қақпалап. Ана әкім мында барды деп, депутат мында қалды деп, министр сарай салды деп, бір ақпаратты тағы да жүресіздер ғой жаттап ап. Сөзінен өзі қайтпаса, шыңғыртып шындық айтпаса, журналистерде бұл күні жалпы қадырсыз боп қалады. Айтысқа шықсаң маздайсыз, көп мәселені қозғайсыз. Алайда бірақ жұмыста байқаймын мәселелерді мүлдем ештеңе жазбайсыз. Қырансыз ғой ауысәке, биік кенеге қолыңды дұрыстап тұрып созбайсыз. Мысалы мықты тілшісіз, халықтың мынау жиылған қарасын неге айтпайсыз? Қасқырға таланғандардың, қаңтарда қамалғандардың жаласын неге айтпайсыз? Күннен күнге көшетін, ешкімге айтпай өсетін азық түліктің ауысәке бағасын неге айтпайсыз? Денсаулығыңды құртатын, амалсыз халық жұтатын анапызының ауысәке ауасын неге айтпайсыз? Журналисте негізі болмауы керек баспайда, әлде оны айтсаңыз жағыңыз ауырып қақсайма, ауысәке соны айтыңызшы, әңгімеңіз әлі күн акиматтан аспайма.
demедин түк мәнерле. Бұныңды мүмкін емес құптап өнді. Құдая уәкімдерді мақтайды деп, бұл неге журналисті жікке бөлді. Журналист ақиқатты жазбайды деп, шатастырып жүрсіңдер мұқтап өлді. Су ішкен құдығына түкірі, құдығына түкірген бұл балаңда. Журналистикадан шыққан, шыққан орны. Тілшілігін сөз қылған серік болды, айтыста көр алмадым ұтқан ерді. Газет ашып көрмеген балалардың сөздерінің жері жоқ түк дәлелді. Құдая уәкімді айтып, басқан айтып, қайнағаны тұйыққа тықтау өнді. Тамағымды ауыртып қойған аздай, басымды ауыртуға шықтау өнді. Ал енді жүйрік аттай көрмедегі, балаң қалай сөйлесе сенделеді. Бабам жайлы айтайын бір екі ауыз, бал ораз бала болып көрмебеді. Алты жасқа келгенде ағасына әні болып сәлемін берген еді. Жеті жасқа келгенде, жеті жасқа келгенде жас бала емес, кәдімгі ақылды боп көрлебеді. Сегіз жасқа келгенде ой толысып, жақсы менен жаманды тергебеді. Тоғыз жасқа келгенде торық бастан топтанған қалың қолды көрген еді. Он жасына келгенде Ораз бабам ордаға оңай жауап берген еді. Он бес жасқа келгенде топқа түсіп, ой қастап әрлі берлі сөйлебеді. Жиырма жасқа келгенде дала кезіп, не бір мұқты шайырды жеңген еді. Бәрін айтта бірін айт, сол бабамыз осындау қасиетті төрден еді. Махамбет ауданына мың рахмет, ақынға бір той жасап ерлемеді. Өнерді жатсегер төр көздіріп, бабам жаққан сол оттың сөнбеген ауа. Журналисті жамандап шығасыңдар, мен айтайын ау күйеу расымдал. Блогер деген жұрттың біреуісің, шетінен кілең мықты кілясылдар. Селпи жасап суретке түсіп алып, солпиып парақшада тұрасыңдар. Өтірікті шын қылып, алшындықты құдай ұрғандай қылып ұрасыңдар. Ақшасын төлеп берсе жап жақсы қып, жаманды да жардама қыласыңдар. Қайнағаңа кең болса егер пейлі, бұл неге аулама кеп шөбірдейді. Блогерді бәлегер деп атаған Меліс ағам ақын ғой кемел күйлі. Ер болат ренжімес блогердің, көпшілігі күйттейді бедел күйді. Желіде айқай айқай шығарады, бозылғанын білмеймін неден пейлі. Бұрын аты шықпаған жер өртеушет, ал қазір әлеуметтік желердейді.
Kaynağan körsem deydi şıngda seni, Әйтпесе жанашырлық қылмас еді. Ер болатта ақын ғой азуы барқа, елімен сырлас еді, мұңдас еді. Алайда балоразға ұқсағанда, айтыста шыңға шықпайсын, тынбас еді. Балораздай ойыннан қашар еді, Керсінше доп соңынан қумас еді. Айтысты футбол менен айыр бастап, кетпестен шығарушы еді шыңға соны. Гитар іздеп жастарға хит ән іздеп, жеңіліске мойынын бұрмас еді. Хиттер іздеп жүрмесең ән қуалап, итпен іздеп жүрмесек мұнда седі ғой, ей-ей. Айтысқа Махамбетке төрлеп келдік, әркім өз деңгейінде өрлеп келдік. Блогер жайлы ойыңыз жаман екен, ол жақта да жетеді еңбеккерлік. Оған мынау жастардың бәрі куә, бұл күнде мендек келдік, сендек келдік. Жазылушы достардың арқасында талай-талай жерлерде терлеп көрдік. Құлағалы тұрғанай мешіттерде блогерлікпен талайын жөндеп бердік. Үйірденіп баспанасыз қалғандарды біз соның арқасында демдеп бердік. Үкіметке қол жайған ата-ананың баласын зборменен емдеп бердік. Біреулер жүрген шығар майдаланып, жатпайды қайдаға алып. Бәзбіре ойын ойнап сауық қуса, біздің тірлік болып жүр ойланалық. Әр нәрсенің қос жағы бар емес пе, дұрысқа жүрмін оны пайдаланып ай. Ай серік бол қайнағам, ағасыз ашық алдыңыз. Футбол ойнағанды кінәләп, тағы бір ілік салдыңыз. Әрине футбол ойнаймын, жақсы көреміз залды біз. Өзіңде соны ойнайсың, қалайша айтпай қалдыңыз. Мысалы алдында таразға жіберші деп жыланып, бастығынан сұранып, өзіңізде бардыңыз. Финалға өткен кезіңде кәдің бүдей жұбанып, секіріп балақ шап қуанып, желге оны салдыңыз. Мықты ойнайтын ағасыз, ойыншысыз ғой бағасыз, бірақ заменде қалдыңыз. Мен үшін мықты ағасың, айыста емес тек қана футболда аға жана жағасың. Сен жақсы көрген спорт ол, мен жақсы көрген спорт ол жоғалтпайтұғын бағасың. Бұйырса желтоқсандағы Бердіқұловтың турнирі, оған да аға барасың. Ай бәлкі бізге бұйырса, әділетсіздік тиылса, одан да жүлде аласың. Сондықтан сөзге қайранмын, футболға сен де байландың.
Айтпақшы бір жаңалық бар. Естіген мен де қайранмын. Жақында аға сіз осы айтыс қоғамдық қорына басшы болып сайландың. Бұл қайдан шыққан басшы деп бір қарап мен де ойландым. Бардыңыз бекен тек қалап. Бардыңыз бекен тек қалап, ағамыз сонда кеп қалат. Қандай жаңалық болмақшы, қандай ақындар шет қалат. Қойшы қолағам негізі Атыраудың айтысына бір өзі басшы боп қалат. Бір айтыс екке бөлінсе, өле жемей бөле жеп, кетпесін бәрі тек талап. Сонда да айта отыршы, кезек берейін рет табап. Менде бір сұрақ болып тұр, жауап берсеңіз бет қарап. Қойшы қол мен серік бол, болып кетіп жүрмейме, жүрсін Ерман мен Бекболат ай. Шүйлік пе әй әй бала, басқа пәле іздеме қой әй бала. Бекболаттай боп кетпе деп қалдың ба, енді менің жаныма маңайлама. Бекегінің өз сөзімен айтар болсам, сен мен енді сөйлесем қалай ғана. Айтысқа кім келіп кім кетпейді дейді, тапқаның сол болды ма оны ойлана. Қысқартуға бірінші ұшырайсың, ашуымды келтірдің қабай бала. Айтыстың сақынасы былай тұрсын, кірмейсің айтыс өтер сарайға да. Құрсып алып артынан кешіретін елдің бәрі қойшы екен деп ойламау ай. Сөз айттың ғой қойшы қол ағам жайлы, ол қалай жүрегіме қадалмайды. Қойшы ағаңды шеттетіп жүргенім жоқ, бұл бала оған неге алаңдайды. Серік бол қанша қатты болған менен, ағаға мейірімсіз бола алмайды. Қойшы ағаңның еңбегі көп қой, бізге талай мәрте құшағын адал жайды. Жәниба апамның да орны бөлек, ол жайлы ақын балаң бағамдайды. 75 жасқа келіп жатыр бүгін, Атырау онда яқын таба алмайды. Әй бірақ пендеміз ғой кейде адамдар, өмірден өз бағасын ала алмайды. Бір әке он баланы баққан менен, он бала бір әкені баға алмайды. Болат елің орал алып жүлде, айтыстан жана берсін бағын күнде. Ескерту бір ақсаған сылтау айтып, бұл айтыстан шеттер қалып жүрме. Пайғамбарда күйеуін сыйлаған ғой, сен маған күйеу емес бауырмын де. Осы менен сөзімді доғарайын, сендей маған жолық бас дарын күнді. Айтпақшы бұл қайнағам қатты айтты деп, өкпелеп Фейсбукқа салып жүрме. Айтыста
ағасынан ал алмаған өшімді қарындастан алып жүрме вай ей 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 шықтың ғой жүрегіне мініп жүрдің аусаки сөйлеген жон біліп бір күн айтысқа маңайлатпайым деп айтасың көп нәрсеге көзімді жұмып жүрмін мен негізі махамбетке шақырылмағам оны айтпай ішімнен ғой тынып жүрмін бір байғыс осы айтысқа шықпай қалып екінші байғыс болып шығып жүрмін ай ерболат сөздің соңын нықтай қалса халықта ол жағынан ұқпайды онша әлі талай келемін айтысыңа тағы бір ақындарың шықпай қалса алғаным қарындасың бір қыз еді қайнағам өз әмірін жүргізеді ярас ярас мен үйіме қайтамын ғой тиме деп ағам сөзін білгізеді қайнағам айтысқа кіргізбеген мен қарындасың үйіне кіргізеді ай әй рахмет Серікбол Панабердиев, Ерболат Қарақойшы қол соғып қолпаштап қояйық. Қайнаға мен күйеу баланың жарасымды, сауатты, сапалы айтысы өтті. Ол үшін алғыс айтамыз. Енді кезекті алдарыңызға шығатын Атыраудың айтулы жүректерінің бірі республикалық, одан әрі халықаралық айтыста аймақтың намысын абыроймен қорғап жүрген адуынды ақын Жәнібек Садыров. Жәнібектің қарсыласы осы аудандағы Аядай ауылдағы айтысты аймақтық деңгейге көтеріп отырған қонақтарымыз бар. Солардың қатарында мықтысы республикалық додаларда Ақтөбенің намысын қорғап, қанжығаға жүлденің сан мәртесін байлап үлгерген Қайырхан Жұбанияз бауырымызды қонағымызды қарсы алайық қошеметпен. 20 минут шаппа-шап жәке, бірден кірісейік іске. Белге түсіп сәлем берейін аттан менде ассалаума ғалейкім аудан жұрты батырдың атын алған атпал кеуде сарайшы қанның қызы қайық салған дидаңыз ақжайықтай аққан көлге қаршыға айгүлдердің төккен күйі ұқсайды ұйтқып бейне соққан желге аман келді нұрым сенбай жәнді балар жүйріктер шаңғалатын шапқан жерде сыйынып бір аллаға басым дейдім батпандай бастарында бақ бар жерге бүгінде арнайлап айтыс қылды бабасы балораздай ақтан керге тарихта аты қалған мақтаулы өрге мүмкін мұрат жатқан жерден келдім айтыстың дарабозы жатқан жерге шапқанда қарагердей қайқаңдаймын алдыма кім келсе де жайпардаймын қайырхан аманбысың айналайын сөйлесе сөзге шешем балтаңдайлым қош кепсің қадамға құттылеймін қонаққа құрметімді тойтармаймын аға бордан болғанда іні зордан бойыңда тұрсын бүгін байқалмаймын аға деп ақ жарылып сыйлай алсаң мен сенің талабыңды қайтармаймын ал енді басқа шауып төс көрлесең басыңнан сипаймын деп айта алмаймын қасыма қайырхандай жеткен дінім жаңбыршан өсірлесін төккен жырым аман ба жеті рулы ел артыңдағы билеген әбілқайыр бектері бұрын ересет ақ найзамен қорғап қалған үркулі ақтөбедей тектел бүгін үркетіндей жөні бар қысық көздер кенімен алды елдің көптек бірін ол аздай құлағымыз шалды кеше 30 мың орыс кіріп кеткендігін бір жола қоныстанбақ ниетпенен ала қоржын арқалап жеткендігін айдаһардан отқанда құтыла алмай кім ойлаған аюдың беттерлігін
Lik-ligimin ağılık keletindey şeker aş bularga lep berdigim. Batır eldin namısı kayda ketken, nege koymay jatsıngar şektewdinim. Babamın kanı tamğan topraktı, erkimge tapatkanın yetkendigin. Жеріңе Қытай кірсе қош дейсіңдер, орыс кірсе оны да дос дейсіңдер. Қапелімде бір қандас келіп қалса, орын жоқ басқа жерге көш дейсіңдер. Отандықтың қамытын киіп тұрып, қайырхан айшылығы өс дейсіңдер. Арақ зауыт әлі тұр жұмыс істеп, неге оның мәселесін шешпейсіңдер. Күнірдің аш суға тойып алған орыстан әкіреңдеу естейсіңдер. Кеніңді тартып алу былай тұрсын, жеріңді тартып алсаң естейсіңдер. Сақтан көк бөрісің, сақ пен құнның қап кеткен тектелісің. Ассалаума ғалейкум ағайындар, өзіңмен бірге самғар көкке құсым. Бұл жаққа Ақтөбедей жерден келдім, алашқа игі батыр мен бектер үшін. Ақтөбеде Исатай бабам жатыр, солай дейді тарихтың беттер үшін. Сол даладан жатыр деп орыс кіріп Жәнібек Ақтөбеме өкпелісің. Ол жалғыз Ақтөбенің қайғысы емес, мұның ұят өзіңдей тектер үшін. Біздерге дәл қазірде бірлік керек, болашаққа байыппен беттеу үшін. Шегірткедей қаптаған шегір көздер күнертең шекемізден шертпеу үшін. Исатай жатқан жерге кірген орыс, Махамбет жатқан жерге жетпеу үшін нәгигәгім. Айтыс деген әуелден жыраламан, жөн болар жалған өлен құрамаған. Арақты да айттың ау елімдегі, ақындар туғаны мен бір анадан. Біздің арақ зауытын Ақтөбеде айтыста ақым бар ма сынамаған. Өзімде айтыс сайын айтып жүрмін, кім құлақ түріп жатыр бірақ оған. Өртеп жібер демесең бензин жасып, зауытты не істе дейсің мынамаған. Халық үшін оны да жасар едім, олай болса болмай ма күнә маған. Тозақта өздері де өртенбей ме, себепші мен ішуге құмар адам. Сондықтан өртеймін деп ойнап айттым, өз сөзімнен қайтадан шүбәләнем. Шыныменен өртеніп кете бердің, мен боп қалып жүрермін кінәлі адам. Мәгигәгім, мәгигәгім. Ел бар мекен қазақтың еліне тең, жер бар мекен қазақтың жеріне тең. Ананың өлісі де тірі кетең, наданның өлісі тірісі де өлі кетең. Бұрын соңды сан топқа түссем дағы, мен үшін бұлай түстің жөні бөтен. Өйткені қарсыласым Жәнібектей ханның атын ап тұрған сері көкем. Мен болсам Қайыр ханның атын алдым, ол бабам түзде жортқан бөрім екен. Байқасам екеуі де ханның аты меңзеп тұрсың дейсің бе нені көкем. Біздерді бұл айтысқа жұптағанда қойшығыл ағам уайым жеді мекен. Екі ханды айтысқа жұптақ қойып, бір өлсін бірі қалсын деді мекен. Нәгигәгім, нәгигәгім. Күт алмасаң жігітте ез көрінер, түт алмасаң жібекте бөз көрінер. Атыраудың басақыны дейді сізді, қадырын өзім түгіл өзге білер. Құласаң нардан құла деген қазақ, бұл шындық әлімсақтан безбенім ол. Сондықтан барды салып айт сайын, отырса ақыным деп сөз беріп ел. Мен жеңілсем ештеңе етпейді ғой, тұрғанда Жәнібектей кез болып ер. Сен жеңілсең масқара болады ғой, мынау отқан ағайын лезде күлер. Өйткені қойдың құлап қалғанынан, түйенің сүрінгені тез көрінер. Рәгигәгім, рәгигәгім.
halk birgen doğa menin handardın sende mendey mura gören. Atıraudun basakını dep kaldın ba seskenip otursun au sıra menin. Әз Жәнібек бабамның айбаты бар, шайқатсам ақырына шыдап өлім. Түйенің жығылуы қойдан оңай, мен бірақ жығылмаймын, жыға берем. Қайырған тайсақтамай тура сөйле, құласаң сөз бар нардан құла деген. Таңдайыңнан тәт сөз төгілмесең, маңдайыңнан қамшыла бұра берем. Өз обалың өзіңе айта алмасаң, мен өзі бұққан сайын суға беремін. Еледік тегі мықты түбім батыр, көтерген талай тарих жүгім батыл. Баяғы Ақпатшаның дәуірінен қазаққа күн бермеген зұлым кәпір. Аштықты да өздері қолдан жасап, қанша бейбақ жазықсыз қырылды ақыр. 41'de 40'ınğa aydap saldı, şığınına jetpeydi şınında tül. Jel 90'da jusatıp jastarımdı, tas power ögüylügü bilindi ağır. Sol jımısqı sayasat əlgünge orıstın tarapınan jürüp jatır. Kulduk sana bilegen kasqa qazak, aq kulaqtın artına kirip jatır. Biriudun qayğısınan payda görüp, kandasın pəterinen quub jatır. Үкімет шекаран жаппағасын, кім көрінген жеріме кіріп жатыр. Иттен ұят қазаннан қақпақ кетіп, сенген серкен өзіңе үріп жатыр. Қайырхан елдің қамын жеп жүрсің бе? Топтынық көк аспандай зенгірсің бе? Соңғы кезде шықпайсың Атыраудан, бойдағы жігіт бостан бос желдірсің бе? Өткенде де келбең Махамбетке келгіштеудің мәнін айт ел білсін де. Әдетте қалауы бар адам ғана дайын тұрады мақтауға көлгірсуге. Елді мақтап біресе мені мақтап айтқан сөзіне жұртты сендірсін де. Шыныңды айтшы бұл жол неғып жүрсің? Бұжақ тек жүр жай жүрсің бе, бұжақта тек жүрсің бе? Айтсың жүлде үшін кеп жүрсің бе, күйеу бала болайын деп жүрсің бе? Жәнібектей жүйріктің бабын бақсам, санға бар түрі бар ғой шауып жатсам. Махамбетке жие кеп кеттің дейсің, болмай ма қонақ сыйлап сабырлы отсаң. Ақында қош еметін аямайды, алдында әуел етсең салып жақсан. Бұл жақтың ықыласын сағынамын, болмайды сағынышты ауырлатсам. Сондықтан қайта-қайта келе берем, ризамын ақ батасын алып жатсам. Мен үшін қымбат сенің адамдарың, мен үшін қымбат сенің бауың бақшаң. Күйеу бала болайын деп жүрме деп жәкеңде жырарнауда жалындапсам. Одан қандай олқылық көріп тұрсын, осы жерден теңімді тауып жатсам. Жұлдызым жанар едау бірақ күнде, бұл жақтың айдай қызын алып жатсам. Махамбеттің еліне күйеу болып, махаббаттың алауын жағып жатсам. Мәгигәгім, мәгигәгім. Жер бауырлап жүргенше жыландарша, самғайық көк аспанда қырандарша. Бұл жаққа келуімнің себебі көп, тыңдасын Жәнібектей жырау болса. Бұл жақтың ұлдарының бәрі батыр, дұшпанға атылатын құбарланша. Бұл жақтың қыздарының бәрі сұлу, сәнденген сәмбі талдай сыланғанша. Жеті хан жатқан мекен өзіңсің ғой, ақын балаң тарихтан сыраң қарса. Жолдарыңда айнадай жарқырап тұр, біздер салып жатырмыз бұған қанша. Махамбеттің бұрынғы аты жаман қала екенін мына жұртым білет мынау барша. Мен бұны естігенде таң қалдым ғой, тарқатайын көкіректе күмән болса. Құдай ау жақсы қалаң қандай болады, егер де жаман қалаң мынау болса. Әгигәгім, әгигәгім.
азған кезде айтыстың аламаны шайырлар шалғұйрықтай шабалады айтыс болып дәл бүгін ұлықталды балораздай жұртымның бабалары өтебайдай әкеден тәлім алып жақсы менен жаманды саралады жасынан қалың елдің мұңын жырлап ұлтына ұл болуға жарағаны ал енді бүгінгінің кей жастары сол кешегі сол бабандай болуға жарамады шекірейіп жүреді әкесінің ақша толып тұрған соң шамаданы көлікпен адам қағып кеткен жанды өткенде полицейлер табамады кім білет аман алып қалған шығар әкесі беріп жатқан паралары дәл сонда есерлерге үлгі болсын балораздай қазақтың бабалары бұл күнде өте байлар көп болған мен балораздай болмай тұр балалары әгегім әгегім жырлары сауғылардай мас адамды өлеңі тойдырардай аш адамды журналист мамандығын бітіріпті зерттебем Жәнібектей осағамды бірақ әлі жұмыссыз жүр екен ғой әр жерде той басқарып шашағарды неліктен мамандықпен жұмыс жасап мәселелерді айтпайсыз аса мәнді журналист боп неліктен сынамайсыз биліктегі былыққан кашаларды журналист боп неліктен сынамайсыз елге келген саша мен машаларды әйтпесе үйіңдегі көк дипломың көк сандықта жатады қашаманғы әгегім әгегім ай журналист боп тілшілік жолды өткергем мамандығым бойынша еңбектенгем шабысы көп алайда табысы аз жұмыста жеті жылдай терлеп көргем үй салып көлік міне алмас едім әлі күн жүре берсем сол бетпен мен қайт осы қазағыма мың рахмет тойымен жағдайымды жөндеп берген мен деген сал серінің сарқытымын ел жұртын ән күйімен тербеп келген өлеңге он жасымнан құмар болып ел жерді араладым ер жеткеннен сен болсаң дипломды сөз қыласың адамдардың қолымен өрнектелген ең басты диплом ол ақындығым құдайым тумысымнан мөрлеп берген балораз ақын жыршы ат бегеді жайық пен жемді жалғап жат төлеңі айтысып жібек мұрат жас келеңмен ақ сөйлеп қара қылды қақ бөледі көз жазып ата анадан жастай қалып ғұмырда қуғын сүргін көп көреді жан екен қатарынан оза туған баптаған таздың тәуір бапкерелі 185 жылдығын ұлықтайып айтыстың жасай берсін ақтан кере бабасы еккен егінді бала сөрсе бала сорса шаттықтан шалқаятын шақ келеді шайырдың ізі қалған құтты мекен бақсайдың арта берсін бақ беделі ашылып айтқан сайын үдей білген бетерден бетер туған дүлеймін мен қайырхан інім саған мың рахмет айтыс бойы ағалап жіби білген сөз соңын тілекпенен аяқтайын жөн болар жақсыға жол тілей білген қарағым қайда жүрсең жолың болсын ағаңмын саған жаны жылай жүрген балораздың ғұмырын емес саған айтыстағы тұғырын тілеймін мен күн санап келе жатқан тіктеп көшін махамбет келешекке нық беттесін жеріңнен жетпіс әулие сая тапқан құдайым құрсағыңды құтты еткесін өсе бер өркендей бер көгере бер
жеріңе ешқашанда жұрт жетпесін. Олың ұлық қыздарын қылықты боп, далаңнан құт сабаңнан сүт кетпесін. Ақындар алқа топта жағасады, жыр менен сүйіндіріп қарашаны. Әнім деп тілегіңді айтып жатсың, бұйырса талабымыз тауасады. Ендеше мен де сізге тілек айтам, үйіңдегі көп болсын бала саны. Той басқарып жүрмін деп айтып жатсыз, дауысың алтығырдан әр асады. Той қасып, той қаспар, той басқарту түгілі сіздей жанға, ел басқартып қойса да жарасады. Әгігім, әгігім. Ақындар талаптарын жырлап шыңдар, ақынына көрермен улап шулар. Осы менен айтысты тәмәмдайық, бізден басқа да ақындар тіл қатсын бар. Қоштасуға қимаймын өздеріңді, кешегі жақсыларға жұрнақсыңдар. Жүрегім мен сүйемін барлығыңды, мен үшін секерден де қымбатсыңдар. Әгігім, әгігім. Көп рахмет, ақындарды қолпаштап сахнадан шығарып салайық.